Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio cyfartaleddau a camrediad i ateb cwestiynau sydd yn gofyn iddo chi ffeindio rhifau coll. Felly, gadewch i ni ystyried sut i ateb y cwestiwn yma, sydd yn gofyn iddo chi ysgrifennu 5 rhif yn y bocsys yma fan hyn, sydd yn bodloni pob un o'r amodau canlynol. Yn gyntaf, mae pob un ohonyn nhw rhwng 1 a 9 yn gynhwysol. Eu gwerth canolrifol yw 6, mae ganddyn nhw amrediad o 7, ac eu cymydr yw 5. Nawr, mae'r cliw gyntaf yn deithio ni fod pob un o'r rhifau yma yn rhifau sydd rhwng 1 a 9. Dyn nhw ddim y rhifau 2 digid, mae'n gorfod bod yn rhifau sengl. Ail, mae'r gwerth canolrifol yn 6, so mae hynny'n deithio fi, os dwi'n sgwennu'r rhifau yma o'r lleiaf i'r mwyaf, yr rhif yn y canol ydy 6. Ac felly, gan gymryd fod fi yn mynd i sgwennu'r rhifau o'r lleiaf i'r mwyaf, fi fydde reid 6 i fewn y fan hyn yn awr, dyna'r unig ffordd o sicrhau fod y canolrif yn 6. Nesaf, mae'r cliw yma'n deithio ni fod yr amrediad yn 7. Nawr, yr amrediad, cofiwch chi, ydy'r rhif mwyaf tynnu yr rhif lleiaf. Nawr, sut fyddai gael 7 fel yr amrediad? Wel, o gofio, mae'r rhif mwyaf posib ydy 9. Os dwi yn rhaid 9 i fewn yn y bocsol yn fan hyn, i gael amrediad o 7, mae rhaid i'r rhif lleiaf fod yn 2, rwydd mae 9 tynnu 2 yn 7. Ond hefyd, so hwn yn yr un olaf yn fan hyn yn gallu bod yn 8, rwydd fe'n gwneud 8 tynnu 1 i gael amrediad o 7. So ni'n methu gwneud 7 yn fan hyn fodd bynnag, rwydd wedyn, i gael amrediad o 7, so ni'n gwneud 7 tynnu dim byd, a dwi'n gwybod o'r cliw cyntaf, na fydde ddim rhaid y rhif 0 yn y bocs cyntaf. Felly, mae gen i fi 2 opsiwn ar gyfer y rhif olaf, 2 opsiwn ar gyfer y rhif cyntaf. Nawr, gynedwch ar y cliw olaf yn hyn i weithio allan be fallai dylai'r rhifau yma fod. Mae cymryd yr rhifau yn 5. Nawr, mae hynna'n golygu, os dwi'n adio'r rhifau yma i gyd i fyny, ac yna'n rhannu efo'r nifer o rhifau sydd yn 5, dwi'n cael ateb ar gyfer y cymryd o 5. Ond fyddai ddefnyddio'r wybodaeth yna i weithio allan beth yw cyfanswm y rhifau. Oherwydd, meddylwch amdano y peth, os ydy'r cymryd yn 5 yn fan hyn, mae rhaid i cyfanswm y rhifau yma fod yn 25. Oherwydd, dim ond 25 y cyfanswm, rhannu hefo 5 yn nifer o rhifau, sydd yn mynd i reid cymryd y 5 iddyn ni. Ac felly, cyfanswm y rhifau yw 5 y cymryd, lle os i 5 yn nifer o rhifau i gael y cyfanswm o 25. Nawr, gadewch i ni edrych ar un o'r opsiynau yna nath ni drafod gynt yn awr. Gadewch i ni feddwl fod y rhif cyntaf yn 1 a'r rhif olaf yn 8. Nawr, os gyda fi 1 yn fan hyn, 6 yn fan yma ac 8 yn fan yma, cyfanswm y 3 rhif yma basa 1 adio 6 sydd yn 7, 7 adio 8 i gael 15. Ond wedyn, os ydy'r cyfanswm i gyd i fod yn 25, yna efo 15 yn barod, mae rhaid i'r 2 yma rhoi cyfanswm o 10 gyda fi. Nawr, sut fyddai gael cyfanswm o 10 yn fan hyn? Nawr, so ni'n gallu trio reid 10 a dim i fewn, ond so hynna ddim yn cael ei ganiatáu, rwydd cofiwch rhifau rhwng 1 a 9 ydyn nhw. So ni'n gallu trio reid 1 a 9 i fewn, ond o gofio fod fi'n sgwennu nhw o'r lleiaf i'r mwyaf, so ddim yn ei synnwyr reid 9 yn gyntaf o wedyn 8. Beth am drio 2 ag 8 i gael cyfanswm o 10. Nawr, hwnna i weld petai fod yn mynd i weithio. Felly, gan i gael checio ar gyfer y cliw yma gyd wan fod yr rhifau 1, wedyn 2, wedyn 8, ac yna 8 arall yn bodloni'r holl gliwiau fan hyn. Nawr, ydyn nhw'n rhifau sydd rhwng 1 a 9 yn gynhwysol? Ydyn. Ydy'r canolrif yn 6? Wel, ydyn nath ni sicrhau fe hynna'n wir gynt. Ydy'r amrediad yn 7? Wel, 8 tynnu 1, mae hynny'n 7, felly mae'r amrediad yn 7. Ydy'r cymryd yn 5? Wel, cofiwch, i'r cymryd fod yn 5, mae ydy'r cyfanswm fod yn 25. So, dim ond angen gwirio wan fod y cyfanswm yn hyn yn 25. 1 a 2 yn 3, 3 a 6 yn 9, 9 a 8 yn 17, 17 a 8 ydy, mae'r cyfanswm yn 25, a felly mae'r cymryd yn 5. Felly, dyma fo yn ateb i ar gyfer y cwestiwn yma. Mae werth nodi efallai fan hyn, mi fasa'n atebion eraill yn bosib ar gyfer y cwestiwn yma, ond dydy'r cwestiwn ddim yn gofyn i ffeindio pob un ateb sydd yn bosib,
dim ond un ohonyn nhw, felly mae'r ateb yma yn mynd i gael ei dderbyn fel ateb cywir. Nawr, cyfle idych chi nawr roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Dyma ni gwestiwn sydd yn sôn am y canlyniadau ar gyfer gwaith cartref adolygu Fiona. Defnyddiwch y cliwiau i benderfynu beth fasa'r rhifang yn gorfod bod i ffitio fewn i'r blychau sy'n cael ei ddangos ar y sgrin. Ac yna, pan ydych chi wedi cael amser i feddwl amdan eich ateb chi, gewch chi wedyn gymharu'ch ateb chi yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.